Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a Kardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Mewan sadabahin pen Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghangaphan kerap kachuhang. West Karbi Anglong Amreng constituency ke parlo nongjirong Mewan Sadap Sangpi Rina Tirang Pi Penchenglok Team Karbi Anglong ke thekiding atumaphan Mekri Buprupen kirap chuhangpo. Alangli bihek pen pining an ningkan thong ke prahini anlo ari pen lok kedam. Lapuson aking pen kedam thek theloksi donanglo. Sita pini arnianta badu ke thekiding abang phuanta alangphan sang ilin choi epak hanilinta kirap longlelang pusi phirang ke thenu nang chithandun. Lasi sangpi Rina Tirang Piaphan Amithang constituency lang pulote Prabjin pen nang ravek thapusi Mekri Buprupen kirap johangpo. Alangli lapuson kisung chetong nangke bihekako apai ke bahutsi kapaklopensi pini arnianta lapuson kisung chetong nang loputa nang chithandun. Apayamen lake rila sadap apomen kelwit parpet sita pini arnike apayapota labang soper thepen cheo etlopusi Mekri Buprupen nang chithandun. Akorte bang plido sita non ke ahemari thirtang loamat niphan ke thangta nanglang pon thek therat lopusi nang than pachinidun. Jongsi komatni abang phu ning ke me akorte lapening chur jongsi kanghon kangjin sopen kirapji ning hang do lipute la aber ki pipon contact number 9365571893 along humri ignore. Tapat pen Barnabas Pe report Karbi Anglong News Channel. Tôi được phê ngã ngầu mày quan tại cái tôi cái bèo pawan cầm nó seperti kabe đấy karila yang sadap rilang sedap tại men chua phi yo jing rap sarkar mau phu emre ma tại kate phi chendua chong cái yo bam cái yo khi kat ni tại phi ngầu chong hay ni sen yang payu chong ngã te kate bru he Karbi Anglong te kamno pan kwa jing jarap phi nang boy jing jarap mo phu boy re mo kamno the te men chua tang ka johor ka paisa kam te ra femre jing jarap emre Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di mahasau la district thom aratatum kamatha manghula. District thom inglong aso aratatum do an kamatha manghu mangrampen kachitong nang. Non ke do bom ruling party BJP aratari alidar ke thekire ke ong amat ratatum matha dun thek thiama chelang nang pronglo. A thepialam lapuson hello District thom inglong aso aratatum non ke do bom BJP government aphan ningche thepiklo a theke BJP ke triple engine ason lo apot district thom arat akimang articles 244A hem prekang thip long vek popusi ning theklong pensi ratatum ning thelo a theke BJP ke triple engine ason Karbi Anglong Autonomous Council ta BJP State ta BJP, Central ta BJP, la apotsi District Home Inglong aso aradakar e Articles 244A hemprekang timke long vek popusi ning tepiklo. Seta ning ke theke parlin phaklo. A theke inut BJP pen kache toidun MP Horen Singh beke resim kangtang ke otang pensi MP chepahaidun lo. La apotsi parliamentary session along hempreka putak lamthe palidun pen bill papastun chit popusi raratum aning thelo. Seta ning thenaklo lapen alangli rat angnota lam chakta pilo. BJP a sarkar jongsi ke hailote hemprek ke longvek popusi radaphan ning pathelo. Seta chong thuidadlo. Lake pherangke thengno pensi lam chak chichakpon. Lasi artikel tu for boleh halo. Laso Allah pun saya nang iklar tak kadang orang hali pathik long alam nang kali BJP sarkar usi ke long vek lagi. Memang India long
Home Minister tadi already Karbi Anglong ada datum hemprek ani hang binong ke jengkam murah kaklang mengkelang di sini dah nasi atau BJP सरकार होती नमस्ते के लोग आता सारना पिना atau पिना political party itu macam organisation atau ada macam nangi tu banyak tu nelo nangi parlimen long nangi kita chatting lam ni dulu laso pi home mulai mula oh laso ating mana lepas reply ni tiba ngela bani tu macam mana habis posipulasi BJP dikit dikit bisa aku itu orang macam mana beri oh tiba aku banget cingwai bilang orang yang kalu kan orang yang kalu non pacingwai di mana klaim bom dulu oh okay sir thank you sosial media long hang jo ben hokal oh laso lam mana kelar dak mana tang yar DRO office long ke hemprek long lima ti lalu sir direct itu kami stop ande tinggi lalu hemprek na piuna jak gitu abang long ke tinggi lalu rak ke sini langsung sih oke lah lo aku Karbi Anglong ada aning ke BJP सरकार होती hemprek long itu okay sir thank you La son thot si ako BJP pen Dipu LA pen MLA Bira Singh Ingleng pen election pathur dunlo la pen radaphan lamchak chichaklo legislative assembly session along hemprek aputhak ase chipat hedun pen hemprek angthim hangdun wekpo nili phan MLA nang pahaino nili legislative assembly session hall along nili se chipat hedun si che songdun popusi pherang ke thengno ning jepon Articles 2200 Articles 244A hangdun wek popusi pherang ke thengno thakdunlo Sita alangli ke hangdunji Articles 2200 doma avima chini lor pentong Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen dimahasau lakethom a district inglong aswa phan lang plotong kipuma mathada mimi athe laso articles amat awe Indian constitution along mamat ketok awe Lasi kaning jetap mandetlo mate kalima lang ikta alangli pherang ke thengno ke thak duna lamthi Number 1 के लिए आवास उठाए पर 2 article 244 लाजा करी पो लापेन उन्नयन मूलक समाज अपर्याप्त तुम बोर्डिंग अब साइ पसंद सिकलों नहीं मां लापेन के लिटुम दाक डेवलपमेंट के निको ला 1.5 বছর 3.5 বছর आने दोनों लाजा ला मैंने के को तुलराम रहा सरकार लाजा दिफो टाउन पसंद पचंग Ako district home inglong aso arada phan pamang husi ako parnisi lethota arada tumaphan chongthui nang pamang hu lelo MP Horen Singh Bepen Amar Singh Tisosi Thek Muchot Pusi BJP pen ticket pidetlo alang phan ningke thepena jok hemprek angthim hangdun thek popusi rada tum aning theponlo Seta parliamentary session along ledun deako pherangke tum karjudun pen ke thaktu alama phuthak manghu mimi lapen therak mimi Articles 2442 lapen 2751 lapen 126 implementation akam claim popusi ke thakdun tangte lahai articles ke avi tangte mokosonsi parliamentary session along lamthe kaning jeidun poma lang iktalapen arjuponik Kali keceng si kopilo sana li klengki 2442 article lapen 275 labangsa article 125 constitutional amendment lahano ke change si claim body lapen 244 a bangan ni likai ke amar sitame parliament long kai ke amar sitame ni hemprek naam ke ninje dono ko lapen hang ko lapen un ana bangke bori ponpo ke pachun Ako puthot pherang ke tum arju ponthulo ke thak dun alam the chetherak dun miset ilitum ning thenaklo lang ikthala pen arju iktha ke thekeri masipu emehang nang pachelang phrong ke jo Articles 224 pu avi pin constitution si kaning jeidun chetherak chijin somi mialam আমার ফার্স্ট প্রেফারেন্স মানে কাৰ্বি আংলং ডিমা হাছাও বিভিন্ন সমস্যা আছে প্ৰথম আমাৰ সমস্যাটো হৈছে যে আমাৰ যিখিনি এতিয়া অটোনমাস ষ্টেট অটোনমাস ষ্টেট অটোনমাস ডিষ্ট্ৰিক্ট যিটো পাৱাৰ আছে সেই পাৱাৰটো আৰু বেছি দিব লাগে সেইটো অলৰেডি চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে সেইটো ষ্টেপ লোৱা হৈছে তাৰপিছত আমাৰ যিটো ফাণ্ড এটা আমি পাই আছোঁ তাত মানে বেছি পাব লাগে সেইটো হৈছে ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন অফ আৰ্টিকল 224 এণ্ড ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন অফ 275 প্ৰথম
Ako Election Commission of India pen kapangdak pon Model Code of Conduct MCC aron Karbi Anglong Autonomous Council MAC Het Singrong Par Socheng constituency pen Kithurdu na bangphu Nona Dihu MP election BJP candidate Amor Singh Tiswaphan pe haidun Chipura tangka Kiron pon mate vote ke namdun pharosi kalite phokep lapusonsi tangka puisa ron ponlo tangte lata MCC aron karkan ko anloni iritum therak me alam saide lasi ke thekser atumlo masipu epamang huprong lapuson pulote koson loma inglonga sodo an aradakar I hempre ke hang kapalong dun thekpuma e hem tikup along anki lamning je dun thek the pulote koson ajat loma pusi chirok tok atumpen chethan pon rinti News report Karbi Anglong News Channel. Pinya berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me